Maesgeirchen yn byw tai cyngor, bita chips ag yn yfed gormod, anosad o'n mynd draw i'r disgo, triau lwcid ar genod yna, ond o, pan o bore hir, ag wsos nesa'n bai, does dim ar ôl ond cwrdd â boes yn yr antelope am sai. Gen o Maesgeirchen y gweithio yn Woolies, gwisgo jeans tein prynu records Elvis, a'r bronsad o'n mynd round y siop a hel cleps gyd ar genod yna, do pan o bore hir, ag wsos nesa'n bai, does dim ar ôl ond cwrdd â boes yn y plasa erbyn sai. Mae amser yn boen, mae'r olwyn yn troi. Ja, bedankt. Chips ag yn yfed gormod, anosad o'n mynd draw i'r disgo, triau lwcid ar genod yna, do pan o bore hir, ag wsos nesa'n bai, does dim ar ôl ond cwrdd â boes yn yr antelope am sai. Ag wsos nesa'n bai, does dim ar ôl ond cwrdd